Mahigot na pagbabantay sa Bicol River mas papahigutun subuot kan mga otoridad tanganing malikayan ang pagbabaha siring ka nangyari sa Lucena City. Piguhurot kan dating administrasyon na Bicol River Basin Project kan 2020, kumusta na kaya? Aramunta sa report ni Chris Novello. Hasta sa ngunyan, presko pa sa memoria kan 74 anyos na si Dave Escriba ang minsang pagsupay kan Naga River kan mag-agi ang super typhoon sining kang 1970. Nagresulta subot ini sa pagbaha sa lugar huli sa dagmang na tubig sa Bicol River as in Dominaretso sa Naga River. O talagang baha, alang ang baha. Tapos sinindig sa may bandang looban, nagkukuraya na dyan, nagmay may tali na para kabitan ta ma, maagos. Daw nga ni na naning riprap sa lugar, may mga beses pa na haros magsupay ang tubig sa Naga River. Ang Naga River, parte kan Bicol River na ikawalong pinakadakulang salog sa nasyon na may sukol na 3,770 kilometers. Inaagyan kaini ang northern portion kan Albay, central portion kan Camarines Sur, kaibatan na, na ang Naga City as in portion kan Camarines Norte. Sigun sa Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center, ang mga lugar na inian kadalasang tibabaha urog na kong nagsusupay ang tubig sa nasabing salog. Huli ka ini mas pinahigutman kan Bicol River Development Authority ang pagbabantay sa Bicol River nga malikay ng pagbaha siring kan nangyari sa Lucena City. Kung babalikan, pigurot ka ito kan dating administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bicol River Basin Project makalis ang sunod-sunod na bagyo po ang kantong 2018 na nagresulta sa pagbabaha sa Camarines Sur. Nag-agay naman inisasera ng pagtiripon alagad, day pa nare-realisar hasta sa ngunyan. Susug Engineer Alexander kan City Engineer's Office mas maray na pag-urulayan liwat ang Bicol River Basin Development Project o plano magbukna ng flood basin sa Pirang Banwaan na inagihan kan Bicol River nga ng mainaan an pagbabaha. Mas magayon through BRBDP kung mabubuhay pa talaga siya. And uh, para may long-term solution, may mga initial uh, meeting ng Pika-Kandak ang DNR sa regional office on this. Sa ibong kaini matang daipan, nagpupuon ang proyekto Plano Man Can Ciudad na i-redirect ang tubig baha Can como long-term solution kaini na dahil na maagis sa naga sin Bicol River asin madiretso na sana sa ibang river system. Ipigurot man kaini ang dredging sa Bicol River nganing ning pa ini taong 2021 tabi man sa 50,000 na bamboo combs ang itinanom sa gilid kan Bicol River Basin para sa Build Back Better campaign kan nakaaging administrasyon nga ring mainaan ang pagbabaha sa mga lugar na inaagihan kan Bicol River. Kay balan si Carlo Abonita asin Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.